da o desa. Me diz que é mesmo que andou da o essa. Anima nem vai ler monte de tiza. Por isso ele vai ver onde a vida se escuta. Vibe sans niggas cool, vibe sans niggas cool. Na black na be cool, na black na be cool. Na fuck madam who, na fuck madam who. MDL God bless you, MDL God bless you.